Fia tuia o tau ia Iova awai le lei lava o ia. Awai whaavau lava lona alofa. O le viinga mar whaafetai le atua I mea o pitolunga. Awa o le neita e au sa tau mate le ete pe au lia. Au le nei ua tala noa manu o vate tea ma wa sangsangi wha manuao. Le ainga o le atua. Ia o tau silsila mai foi ma o tau mai mo mai ma o tula ia tu neita e au e leo stato poto po Seumanu. Au le pule whaitoa tasi na o le atua. Ua mawhai en tatou maua nei avano nei Sapati. Fia le neita e au o te o folo whaatu mo whaatalo whaatu. I le tatou ainga Ekalesia. Po le ainga o whaatu tua neita e au. Mai lava tatou Taitai iau au. Pasa wilpapu a mese whatua ma le ainga. Tai nane foi le official committee au au. Ia mese o latou ainga. Fia o te whaatalo whaatu. Ma o Faafeiloaiga I le suafa Malumalu Yesu Kristo. Le ngata I lea whaatalo whaatu, Faafeiloaiga I le tatou ngaruenga au mai lava Australia, New Zealand, Samoa, Faapea Americanei, Faapea tuai I le suafa Malumalu Yesu Kristo. Talofa lava. Ia le whaangaluinga a fia sionga vau na o tatou ainga Samoa ia o lo mola vanoa mai mo mai ai ia il tatou o ngasa I le nei Sapati Faafeiloaiga tatou atunu Samoa e pele le loto famani e tele le tua I lau Faafofoga ia o le nei tula tae au le a tatalo whaalongo ia meise o lo loto whaavanoa ifo o lo whaamoemoe ia la au tatou o whai Pese la tau te langina ma usuina se viinga o le atua talalo ia il tatou o ngasa I le nei tai au whaafetai.
atu le ngang whaafitai nei tūla tai au, whaafitai le vi inga tāua. La Sauniga au whai Pese, man atu lea wa tatalo lo ia ai le tātou Lesona, ia e mese o lo wha moe ma lo loto. Ia tātou te saoni e talia ma vanga ia le lau ai le atua ala tātou Lesona. Atu lea a whai ele i, a ole a matalia tātou Lesona, o le apuno meu tō ala o Sauniga tātou tano. Yo va ora mātou te mapa iai whaafitai tele le atua i leitai au mātou mo fia whaafitai le wano mātou maua o mātou te iloa tēn te ngātou le moa nei a wano leitai au pe malei fua mai au vi inga mar whaafitai nā le atua whaareuina le atua mar ta ele o lau loto whaafitai tele i lau lofa whaafitai lau tau singa ma lau puipuinga e vi ia lava oe le atua e whaavau lava. Au tula ilo ona le atua whaareuina lau whiringalo nei tau e vai ma whaatau wā. Ai o le atu le manalilo o lau whio soso ni mai whaamatala loto le atua tau lava le atua o na u whaamanga ai whetalai oe le atua nei tai au a oe mai whaatonu mai whaapoto mai oe le atua i lau ngaruenga ai mese o lau e ainga Ekalesia whaamnio le atua whaafonga lo nu vi ia le tua whaafitai lo whaafonga mai ona o Yesu mātou wole mātou talo nei. Amen. A whele atu ero tuspa ia tumna o tātou liu whaatasi mau i le tusio mātaio. Mātaio mta upo e luas fulu mat whaa. Tumna whaitau mat whai upo e tolu. Se whaangata mai lon whai upo le nā se fulu ma le tolu. Whailau moa. Faafofoga i le faitauina o le afiong Paia o le atua. Ua nofo o ia le maunga o olive ona o mai ai leo le au soo ia te ia. Ua nao i lātou u whape mai. Ia e whetalai mai ia te i mātou pe o a whea ia mea. Pese a fwoi whailonga. O lau maliu mai ma ngata anga o laulangi. O tali atua i leo Yesu whape atu ia te i lātou ia o tau ne i whaseina o tau e se tasi. A wato tele o e mai i lo ingoa. O whape ane, o au nei o keriso, la tau te whaseina fwoi tangata toa tele. Whaalongo o tau i taua matala o taua i o tau nei atu vale. A wae au o na tau nu o nei mea uma, a ele i o i ngata anga. A wae si i le taua i le tasi nu i le tasi nu, ma le tasi malo i le tasi malo. No mai ai leo le ongi, ma wha mai, ma fuia i le mea ma le mea. O nā poponga, o nā mea uma, o le amatanga i o pōponga. O nā rātou tui nātua i leo i la o i o tau i le pōponga, ma rātou whasi o tia o tau, i no sia fo i o tau e nu uma, o na o lo ingoa, o na pō ia tau sua i eita ngata tō te le whaalata le tasi i le tasi, ma wheitangai i la tau, tū mai fo i perfeta pelo e tō tele, rātou te whaasese fo i tangata tō tele, e maa lili fo i loto tangata tō tele ona ua tupu tele o le amio leanga a o le tu mau se iau o ngā taanga e wha o la ina lea o le au tū o tātou le songo whau tu ina e ne tau tu mau se iau o i le ngā taanga whai upuna e sfun martolun whai ue tātou tu svai tau wha mai a o le tu mau se iau o ngā taanga e wha o la ina lea e aleani marwhamtalanga tu Paia e le whaatasi on whaola ina tangata. Ai ei le mafuanga o tue tāua mai i, a o le tū mau. E ei le tatonunga i le taimineu tātou iai, e whaapea, once saved, always saved. E le ai se vaenga o tu Paia o tāua mai le hawa onga. Ai o le tau whaasesea satani. Ina i mawhai, o na whaasei na e tō telo tangata, ma lātou le maua i le wha moe, i le langi ma le ola e wha vau. Se sila fwoi la tātou, a o na whaola ina oe, wha pewhea na whaola ina oe ma, wha maidwam talanga atu Paia, a tatonu, ia Yesu ma e tau tino i lau loto, o Yesu o ia, o le Alii, o na whamai lea o le whamtalanga, o na whaoleina leo oe maa.
Pei tai ai le taimi. Tātou te pa uai. E ei tangata e pa ua ma pa ua ia. O le fesiri la, lona winga, e whaolaina pei latou. O le tali, e le ai, e leo se ao onga natu spaia, a ona e pa u. Fa melfam talanga tu spaia, ia e toi liu liu ma e toi salamo. Ma e toi wha maulalo i le atua. O le ata na o loutu mause yo ngata anga. A ele mawhai o nei whaolaina i le aso tae au e taa. E toi saule te munimuni whaapeu e whaolaina i le ai. E o le tu mause i o ile ngata anga. E wha o laina lea. O leo tūla o tātou le songa tu maula ia. Se i o i ngata anga. O le fisiri whaapewhea o na tātou tu mau. O le memonia a fisiri. Ma e tangtanga i le tusio, Ioane lom ta upa suma lima. Fai mai fam talanga Yesu, o au o le vine moni, o la uma lava, o ia tiao, e fua tele lava. A o la uma e leo tu mau ia tea, e leo tatou liwai. Faafofoga lau faitauina. Ioanam ta suma lima fai upu na e wha i nā tū mawia o tau ia tiao o au fua ia te o tau wha peo le la e le mawhai o na fua pe a na oia pe a whai e le mau i le vine e wha pe foi o tau pe a whai tau te le tū mau ia tiao a ora tū mau e tele e fua mai ai ai a le tū mau e le mawhai o na wha o leina i tātou o au nei o le vine, o la o tau, o le tu mau ia tau, ma au ia te ia, o ia lava e fua tele mai. A wā e le mawhaia e o tau o na whai o se mea tasi. Pe a o le iai, o lo ringa la, e le mawhai o na tātou whaia e o a se mea se tasi. Pe mai wham talanga a tuspa ia e le mawhai. Se i wangana o tātou tu mau i le vine moni. O Yesu lea. Ma fuanga leo fautu ina tātou le songa. Tu mau se iao o ila ngata anga. Tu mau iai te, iai. Tu mau iai Yesu. Tolu vaenga vai ina tātou le songa. Vaenga mua. Ia i lola o fili. Faafel tātou tu mau mua ia i lola o fili. Vaenga lua. I loa pōpua ngai tele e o ile manuia. Tolu. Ia tu mau la ia. Ile lofa. Le alofa moni. Tātou pai vaenga mōmua. Ai whaitau tātou tus whaitau. E whaalua o ngā mention mai e le tātou tus whaitau. O menei o le tau whaasese. Mōmua ia i loa lau whiri. Ai se ai tau wai ona i loa lau whiri. So se tā longa. Po le lakapi, po le baskeki, po le soko, po le alawa, po le fusu. A o le i whetau i au i e lua. E mua o na stari e risi au. Aisea e nau ina ia vai po a vainga. A wafo i me le iai risi au. O ila e whainga tau na e manmalo pe a whai e te le iloa. Po ai le te lua whetaui. A ola na iloa lau fili. O na mawhai lea. O na e tū mau i a Yesu mua. O le vaenga le momoa, o le point momoa te fia maia, i loa lau whiri. Ia e loa. E leo le tangata lea te lua whetaui. A o ti apolo, o Satani. Ia e loa. E leo le tangata a o Satani lea. A ora na i loa Satani le tuato le tangata lea. E ranga leanga mai ate, o e mawhai au tala. E le mai maua lau taimi e te toe tau ia tangata. Aisea, lango e leo tangata a o Satani le tua tangata. Ona e loa lea ona e wha maangalo. I la uso. Ino i loa lea ona e tau ia le leanga i le lelei. Ai a whai e te lei loa. E paualan me tupu. O le tapale o e Satani. Ina e wha pea lea. O le sa o lau mea le whai. Ai te sau Sapati. O lai fula uma umata. E te leo lola. Lango e te leo lola ufiri. Amen.
ai tatau ona e lolo fili i loa o satani le te lua whafsangai e le o le tangata i e lofa tangata ma fuanga le whamaile tua o te lofa tangata au te ino le angsana o le vaenga lua o le vaenga mo mua le tātou whao o le ilolo fili ia e iloa e le whale tino tātou taua e le whale tino tātou taua ai whale anganga fai mai le whamtalanga a ola e whale tino tātou taua lona winga la e wha a whai le whale tino tātou taua lo winga e le whale tino wheo tātou penga a o penga whale anganga e whao ngā ina i le taua e mawhai o na le peti ai lalo awar whiri a wā tātou te le tau mali sili ma tangata a wā tātou te le tau ma tangata a o ali sili mwhai pule o ali o pōri ule o nelo langi i loa le leila o whiri ma risi vāenga tāua o tamna e whailoa mai ia e iloa a ona i loa lau whiri o sātani lea e te lua whafsa ngai ele o tangata ma e iloa mai manamalama e le whale tino taua a e whale anganga ona e loa le mai manamalama e le mawhai ona e Malumalu ia satani e a whailang whai Lesona ona e manamalama le e whai a si mawalunga le level le iai satani o le ane level le satani li lilo tusi i le sekielu le sekielu nom ta apolo sumaran la tato wa aine i fausanga o satani matua ia i lolo fide o lo fido satani e lo tangata ia i lo foi e le fa tiro tawa e fa le nganga tato tawa ma e lola a ola ne malama i vaenga ne lua ona i lola e fai asi mawalunga o le level le i satani e le taitai o tato e mafuanga tonu lava lea fe mai talanga Yesu tato te le mawhaia se mela baitas pe a whai le ia Yesu au i mafuanga o temna tato te vava i le mafuanga a lain fetala Yesu i le vaenga na po le mauna i le yone lua se furmal valu Faafofoga foi latou a o le ingoa satani ia satani ma isi o ingoa o le tia apolo o le ngata tuai ma le tarako o te moa le whaalinga e sefulumalua o ingoa ngā sa Lucifero o Lucifero la a o le satani o lona ingoa sa iai o Lucifero o lona winga it is the morning star o satani foi la ai whaitau e tusi lea o e sekieru mo le tau se whina le tātou taimi mo sa ua vanoa o na e whaitau a toa le mta upure e se taua o lo whamatala a toa mai ai i le tia ia Lucifero ma mea na fausia ai ala u pai la i mea o loo lilo ia ai le lilo ia ai o ia whaipule suma tolu au le ola suma tolu tuna whaamata mai le suma lua le atali i o tangata i e sauni au se pese a walofa a i le tupo turu ma whai atu ia te olofa pēan whetalai mau le li o Jehova o oe nā ua e whaamau whailongaina le atotoa lana winga o le whamtalanga oe nā ua e whaamau whailongaina i le ngana whaapertania whe mai oe nā you were the seal of perfection the seal of perfection o winga o le atotoanga na whaia Lucifero e matoa i atotoa lava o le whaamau whailonga o le atotoanga the greatest creation a le tua aisea Faafofoga e le ngata o le seal of perfection i le ngangana whapertania e whe mai vaenga lua ua tumu oe i le poto full of wisdom a ona tumu i poto lo muwinga e le taitai lo poto i le poto satani e tumu le poto mafuanga lea na mawhai ai satani on whaasese a tamu maiva Faafofoga oe na we whaamau whailongaina le atoto wa tumu oe le poto wa atoto fo i lou matango fie longa winga inga ngana whapertania perfection in beauty longa winga makua i a koa le matango fie Lucifero ai se ana atoto lon matango fie silsila
Faafofoga foi pasuma tolu sai e tena oi faatoanga le tuana lilo ia oi mataua uma o aia ma o le maale o salikea o le topasi ai faitau ia loma o le tasesa o le soama o le yasepi ma le safaira no feka pereketa ato maauro na fai au topa ma au fangu saunia ia i le aso na fai ai oe Lauga e vai le ata foi lele e fadi mai o le tamalo mu mona seu e lua mo lona tau mata tolu mo lan siu o te le loa po fesa waida na ata ai the whole world pictures the devil in this picture ai lilo mafo fawol tangata o lalangi o fōlinga sa o satani e selona au lelei mātango fie. Faafofoga, se mna tātou te o loloto in vaenga lea. Tā ua tele, o na i lolau fili. Lango whamtalanga tuspaia, tō tele o e whaseina. Aisea, ua e le i lolau fili. Whaatolu leina mention mai, o le upule tau whase, mat whaseina. I to tono tātou tusilean tātou whaitau, mta upu ato losu, o matai lusu marfa. Au te mnaola tātou te o le soto, le liu lalo tusi le soto. O tātou ilo nei ma, e iwa ma tāua, na fausia ai, pe na fai maufi o Lucifelo, a o le iavea Lucifelo, ma satani, po le tia apolo, po le ngata tuai le tau tale wharinga, po le tarako, o ingoana e wha a satani, e soto lusu marvaru. Soto nom ta por lusu marvautam na te sila foi la o ilo ia ile le fatonunga le atu na fatonu ai ia fainga o la ia o le ostaulanga a sila la foi upuna e se fulu mare fitu ona ilo le e ia foi maana tu ile ufi fata o le la ile o le ostaulanga o le ostaulanga o le ata o Yesu Faafofoga lea i fe mai e tuina foi i tunga ma o atu ma e fa o lana winga o le famtalanga tuina foi i tunga ma o atu ma e fa tuspaia Faapitoa ta o le row lo winga o le lainga mua lua tolu fa lo ngainga e fa lainga i lunga o le fatfata lea a le ostaulanga po Yesu fe mai o le lainga mua o lo iai le salikea topasi o le pereketa o le atu maa mua lea, o lona atu lua, lo inga le rau longa lua po le lenga longa lua, o le no feka sa faira ma le ia loma, lenga lona tolu, fe mai o le sema, sevo a selama, fa lenga munmuri, o le tasesa ma le soama ma le yasepi. A se sila la, se fulu ma le lua lei, ia maa ia, e tutusa leila o mauma ia sa fai ai sa tani o lea foi i le fifata ai tasi e lo e tolu ia ma ia lo misi mai o a ma ia tolu ai fai tau iai e te moa uma ma ia le fata a le osi fai au staulanga e te moa uma ia sa tani se ibanga na le fai posuma riva o le sema sevo male aselama lo wingala a tangola e tufa tasi le ostaulanga o Yesu lea male ti apolo polus felo e matua i tu tusa lelei pau walona e se senga na o maa e tolu lona wingala e faisi lata o Lucifelo ya Yesu lata tele lo winga e pau le tangata e mawhai o na whātua i laloina ti apolo wana o Yesu ta te le mawhai e le aiso pao, e le aiso malosi, e le aiso poto. E mawhai o na e whaatwheto ai lo whiri la. Mafuanga le whamai whamtalanga Yesu, a wātou te le mawhai se mea la baitas. Pea u le iai. A ia Yesu e mawhai. O na tū mau lea se i o ile ngataanga. Tō tele tangata e whaseina, lango le taimi whaiu o pāneta nei. Mai tau lia mai. O Lucifelo ele to ingoa ya Lucifelo, a ingoa nei fa ingoa.
e te whaitau e tusi o whaaringa lom tau pasulua lena o mentioninga foi. I le teimi o whanu. Mo mua o le tarako. O le tarako lona lua o le ngata tuai, o le serpent. Tolu o le tia apolo ma le wha o satani. O whaio ingoa e tofi ingoa ma ona winga. O le tarako e ta o le dragon, destroyer. Na whaongane ngō le satani i teimi o sawanga. Na o le whaamatia lava. O whai o le mawhai e satani o na whaamatia e whasioti atu lava i a tangata o le atua. I le teimi tonu lava Dark Ages, mai fo i teimi o Roma, teimi o Nero. Se ia o mea teimi la Dark Ages. Fe mai le whamtalanga e pea ma le 5 miliona tangata o le atua. Na whasiotia whaamatia. O whiula satani e whaongalo na tofi lea o le taroko. E vai atu e a tiri anto o tele tangata o le atua. O na liliu leo o satani o leo whaongalo na tofi taroko o whaonga neilo na tofi o le ngata tuai. O le ngata tuai Faapitoa o le serpent o lona winga the great deceiver. Mafuanga lea. I teimi whai to o tele e whaseina. Lang o teimi whai e whaanga ai. E whaanga ai le suafa po le ingoa na satani. Satani o le tia apolo o le adversary. Po le devil le ngan Faapitoa. O le umatia apolo satani o le tau modi. Tau whaaleanga, ma tau modi. E te whaitau ai le tusi o iopu na whai mai wo mai atali o le atua. Ia a sa vari mai fo im satani. E sau modi mai tangata o le atua. Amene. A le teimi whai, mafuanga lea, e whaatonu nga mention mai le tusi o mataio. Lua sumar whaatonu mention mai, i au tau aua ne i whaseina o tau. Whaafonga foi la. Au whaitauina mataio lea, o lona mata upu e lusu marfa tatou foi tatou tu foi tau mo mo fe mai foi puna e fa ona tadi atu ai leo Yesu o fa pe atu ya te latou ia o tou ne fa seina o tou se tas aisa wa to tele o mai ngo fa pe ane o nei o le keriso la to te fa seina foi tangata to tele lua foi po suma tasi e tu mai foi perfecta pelo e to tele la te fase se foi tangata e to tele tolu foi pelo sumar fa a wai tu mai que isso pepelo perfeita pepelo la te faia foi longa te tele ma va venga ina ia fase se ai i e o firfiria lava pa fafonga pe a fai e ma fai ai amen ono winga e ai tangata e le ma fai ona fase ina ai sea ona wala to I lore le la to fiti. Se ma sato me ne viene tu. Aula na lolo fiti. Ona le ma fai leon fa seina oe. O le vaenga lua. Mo mua I lore le lo fili. Lua. I lo popo nga e tele. E o ai le manuia. You see, o le nga kula fa le olanga ngei. O le popo nga e le se menelei. Unhealthy. But ile from talanga to Paia o puapua nga e te o ai le manuia. Amen. Fa fena ilo. I liulo tusi le Jakopo. Jakopo lona mta upo e. Peu Jakopo. Kopo mta mo mua. Fa fonga. O usoia o tau manatu o le mea fia tele ai, pe a maua o tau I tofo tofonga ese, o popo ngā o tofo tofonga ia. Ina ua o tau I loa, o le tofo ina o lo o tofo atuatua, e tupu wai le ono sai. Winga la, e le ma whai on tatou maua le on sai, pe a whai len popo ngā. Ai se ata ua le on sai, Faafofoga, Roma, ai se ata wai. Naluenga Roma.
Fai pu mcha pe lima. Faafofoga la. O ia foi o tātou moa mai ai taitainga le nei alofa tūnoa tātou te iai whātuatua. O lo mita foi tātou mat whamoe le manuia mai le tua. Foi patoru e le ngata foi lea. A ua tātou mita foi puapuanga. Ai se ai mita I puapuanga. Ina ua tātou I loa o le puapuanga e tupu ai le onu sai. Ale tupu la non sai. E le mawhai una tupu lau mautinoa. O le mautinoa e tupu ai le whaamoemoe. Le ale whaamoemoe. O le whaamoemoe fo I e le mai. A wau whaamalingi mai le lofo o le tua. I o tātou loto le ngang Paia. O fo ina mai a te tātou. Ai se sila le. O pōpō ngā e tele. E se lona tawa. A o pōpō ngā foina. Le lo tau mai I le tātou tus fai tau. Fai mai a le whaapupuina I aso. E le se tase whaolina. Lolo winga, a dali mai fam talanga Yesu. E fai si matau tia te lo pōpō ngā tele I o le au mai. A ele mawhaila o ne tatari pōpō ngā I taiminei ma mea ti ngā. Taiminei o tātou iai. E whaafsiringia pe mawhai o ne e tatari pōpō ngā le au mai. A wā pōpō ngā I taiminei. E tere pōpō ngā I taiminei. Amene. A lo wha ma losi atu nei tau. O a mea ti ngā. Ia e whaiel whamtalanga na apostolo Paulo. O te manao e te whaier whamtalanga lea apostolo Paulo e se taua. Aruenga e Roma e varu. Whaiupa se fulu mal varu. Whaafonga e se taua. A walo manatu e le te tau an whaatu saina ti ngā e nei ana pō. Male manuia a tali e whaalia mai a te tātou e loa. E sila whiale e Paulo. O ti ngā mapōpō ngā i ana pō I ona taimi nei. Malunga paneta nei. Fe mai e le whaatu salia I le manuia atali. Amen. So in other words, the pain and suffering that you endure in this world, my brothers and my sisters, is nothing compared to the glory that follows when you endure. Amen. Aola na lavata tali. Fe mai fam talanga tus Paia. E sili le manuia a tali yoro mun maitua. Oli la ia. Oli la. Oli o puapua ngā wha pen fai metusi Roma. Oli I le puapua ngā. O te loa se me whai ngofia. O se fese me valea. E taulo ta vale. Ai te oso fia o taulo ta vale. O feni me valea. Mai se tasi pe to se tasi. Ai te oli poponga. A vai te ngata pe te ngata valea. E sa. Ar sit fanga le tua. O te ngata o filia. Ea e oli I poponga. Ai sa na te lole o poponga e tupo elon sai. Ono sai tupo mautino. Mautinoa tupo e wha moe. Mautinoa wha moe. E le mawhaina I mautinolo wha moe. Pe a whai te le ui I Faafitauri. Ma pōpua ngā so I whanga nei. Waianae muri. Liulo tusi. I tātou tusweitau. Whai maina whamtalanga. Wang muri tātou Lesona. Lo maua lea I le whai upu le na e sefulu malua. Whai mai e maa liri foi loto tangata e toa tele. Ona ua tupu tele o le a mioleanga. O le upu ngana wha pertania mauna e maa lili. Their love will grow cold. Ale winga le vamtala. Winga. Ua le se lofa. Ua maa lili loto. Ua le aise lofa. Ma fuanga lea vayang mura tātou le songa. Ia e tu mau I le lofa. Aolana e tu mau I le lofa. Wa tu mau ya Yesu a wa Yesu o ia le lofa. Ai e tu mau I le lofa. La le lofa moni.
te leo tau tala i le alofa tama i le teine. Po le alofa tama i lon whanau. A le alofa le ta o le unconditional love. O le akape. Unconditional. Lo winga. E le whaatua o ia. O ingo le alofa e le whaatu la fonoina. E le whaatali se whai mai se mea. Whaatua ai avatu se mea. Ai te alofa ma le wha mauni. E peia o lau lava ta maa po lau lava tina le te lofa fsanga. Le lofa moni le na. O le netai au. Faafeitai le lofa mlanga le tua. Ma wale avanoa tātou te whaalonglongo ma whaafonga ai i a fionga le tua i le netai au. Mantua lau tua tātou le songa. Tu mau se ia o i le ngātaanga. Faafeitai tātou tu mau mua ia i loa lau fili. Lua ia i loa pua ngā tele e o i na manuia atangi. Tolu ia e tu mau i le alofa wha maoni po le alofa moni. Tau ne whamia tele le tua i le tātou o fia i le neitai au i le suafo Yesu. Amene. Tātou tano. Yo mawelu mātou te māpa iai whaafeitai tele le tua iau a fionga. Tō matawina ai le tua ma o tawina ai o lau whanau. Whangai nei o mātou o langa whaaleanganga le tua ina ima whaina vei mātou o taulanga ola. Ma au penga i iau lava au. Tāpena ina ai le tua nisi anganga ai meise whaatinonga o mātou tofi mo mātou tiute mai lo mai ate oe. E mawalunga ai sauhi inga. Whamnia le tua i lau ngaruenga wao. Mai lava le tua i mga tele se pa ia mongaiti. Whamnia mātou atunu sa molo mai mo mai. Ma faafofoga mai i le nei Sauniga ne tau. Ia iai lau lofa malauanga lei. Te lia mai mātou whamnia i tau Sauniga o lo munmun mai. Ono o Yesu mātou gole. Mātou wala awa tuai nei. Amen. Au le ni chai au Sapati le tua te fia Faapitoa si le mau e ai Faafeiloaiga le tatou mafutanga o maia ia tatou ifo maia tatou punonou ia tatou totuli lumo Iehova o lē na faia i tatou o le sa fiafinga le patiriaka le ni chai au po lona alanga fiafia mai o maia ia tātou ifo, ma ia tātou punonou, ma ia tātou totuli lumo Iehova o lē na faia i tātou. E whapena se whanau ta inga o le nuu Paia o le atua, po le whanau filifilia le atua i nei Sapati Paia.
E avea i upo na fionga le tua pe tato te ioe whaatasi ma Davida. Te ainga le tua o maia. Tato tō tuli. Tato wifo i lumo i opa le whaia i tato. Ono fifino le gaga ni tai hawa avea upo na fionga le tua. E avea ma upu tō mua Faafeiloaiga. E a Sauniga Paia o le Lauga ni tai hawa no Sapati. Vea ilo leo e Faafofoga so matou Taitai Mtagaluega i Waianae sunga le Faafeiloaiga ia pasta toto maasilia e whaaleo atu ai lo matou nganga whaafutai ma le limo le whaatalofa e ofo lo whatu ai le aingo le atua i le nita e hao Sapati mo mui me umo le Faafeiloaiga le presidente o Ngaluega hao Samoa Yesu Keriso o le ona le upumoni o ia na filifilia i tātou ma parauina i tātou i lana ukumoni. Faafeiloaiga ni suafa Malumalu Yesu Keriso le rita e au. Lua le Faafeiloaiga, Faafeiloaiga atu sio tātou Taitai au au. Ia pasta Wiliamu e meso le aiga, whaatalofa atu le rita e au. E le whaagaloina le wase e lua o le komiti, e meso le oto aiga, whaatalofa atu le rita e au. Whaatalofa i le loa Ngaluega Samoa i tue whaarkelope. Sunga i Taitai Mtagaluega ma le olatu aiga, le au whaingaluega Paia le atua, i Faafeiloaiga, vasenga o vasenga o TMI, whaatalofa atu suafa Malumalu Yesu Keriso. E le whaangalu le lava loa Ngaluega Samoa, mai lawa i maua se ia Paia le Farasei, whaatalofa atu le neita ea. Ta mama tida matutua o lo tuli vaina Ngaluega. Ofo lo fatu Mtagaluega Waianae. Ilo to mamalu ni neita e au. Ia wailawa uo mai masani Samoa poto mawala manoa sina mai ai. Mamaua mai ele Sauniga Paia o le Lauga ni neita e au. Ofo lo fatu mafata lo fatu. Ile suafa Malumalu Yesu Keriso. Talofa lava. Ia o le tūrāwho nei, tātou Taulaga ma Sefulua'i. Ia e wala au atu i te akono, tutulai mai mo le Ngaluega. Pe whaoa e tangata mea le atua, a o tō, ua o tō whaoa o mea, a ua o tō whai mai, ia ea o mea o mātou whaoa. O tō whaoa mea Sefulua'i o tō mea, a tō o Taulaga, o matua Faafeiloaiga o tō wale no umalawa, a wā o tō whaoa o mea. Wala au atu, le awa ma le whaloalo le ainga o le atua, tātou tutulai. Nā mai a mea e Sefulua'i au tō mea, umalawa i ke Faletua ai mea. Ina ai mea ai lo whani. Ma ia o tō tofo mai ia te au gene mea.
Ua whetalai mai le ali o au. Pe o te le tō ina pupuni o le rami mo o tō. Ma sa atu le manuia mo o tō. Ina se ia sili o na teli. Vairo mātou atu aro o whio le langi. Mātou tō tau siri ese ma le Paia o Lauga whio. O nau whamanu iangana e whamanu ia I lonu. Le rei o mātou o vatu mea na e poloai mei a te mātou. Mātou ole mawala au I Lauga whio tamai. Se e alofa whamanuia e Sefulua'i ma Taulaga o Faapitoa tau ina e ronu. Ia Faapitoa whaonga ina I lau ngā ruenga o Faapitoa mātou ngā ruenga. Whamanuia I ronu. Whamanuia I au aura o tūrai mo le ngā ruenga. A mātou te ole I Lauga whio se e alofa. Se e sanga whamanuia I a te mātou. Nei se yo o le Faafeiloaiga. Amen. Ia o le awala unia Faapitoa lau foi Pese, mo le vi inga Faapitoa o le Sauniga Paia o le launga ni Taitai. Faafeiloaiga.
lunga i le suafa le tamā, le alo, ma le agana Paia. Amen. Lau whaia le tātou tātou. Lo mātou tamai le o whiunalani. E Paia lava lo suafa. Mātou te vi ia lo suafa e whaavau. O mātou iai i le tai au lo Sapati Paia. O mātou iai Sauniga Paia o le Lauga o le a mātou whaalongo i lo whikangalu. Mātou wole angangsai mafuta mai lo mana. Te soasoani le whiau le tai au. Whaau le Faafofoga Alii le ngā ruenga wau e meisho mātou ainga. Wa mwhaina maua mai nei whaasalonga. Iei le whaunga mana lau fio. Ta mā aua tauna na mātou whaalongo. A ia ngoto i fwoi ta ele o whaamoe moe lo nuku mo mātou tangata. Ia whawa ai o mātou mata i mea mātou te rei moe miti ai. Ona o le au whaaloa loa lau fio. Mātou te tari tonu ai. Te soasoani mai lau mea whainga ruenga ni nei tai au e vai ma le whatau waa. A ia whatumuina i le tumu e ato toa mai ate oi. Ma futa mai lau fio wha mangalo mātou leo. I lo suafa Yesu. Amen. E eise mau o le a mau ai le whiau o le atumu e le Sapati. Auli yok tātou le mau. E iai ale mau masani lea ua masani o lava ona e Faafofoga iai. Awa tātou iai i taimi whai. Po le Ekalesia muli ale atua po e to toi o le whanau. E ia mau masani fwile le whaalinga ron tau pasurua whai pasu fitu. Whapeam whai tauina. Pe mai ua ita fo i le Taulaga i le fufile. Ona atu ai lea o ia e tau le taua mai la tou. O e o totoe o lana whanau. Pera ona e sino fia le maulea. E lua me iloa ai le whanau e fufino o totoe. Whamau la tou e tausia polo inga e Sefulu. E au fia ai ma le Sapati aso fito le atua. Ma le mo le mau po le mau le varoanga. Po le nganga o varoanga. Po le mau ia Yesu. Pei tai ele lainga le mau masani ne wha mai ua ita le Taulaga. Ua alu atu e tau le taua. So o le whiau lai le tai nei, o le whiau o le taua. Ia e sina fia po o ai e ona le taua, a o ai foi e tau i le taua. Si ua ufa mamawhara le tai nei, le opua le atua whai mai ua ita satani, po o le Taulaga. Ai ua ita ai ua luatu tau le taua, mai e to toio le whanau o fini. Po le whanau filifilia, po le laksanga muni o le Ekalesia le atua. O i lātou o e o to toe, po i lātou e tausia Poloaiga, ma tā ofi le mau ia Yesu. E eina le mau e mau aise e au tu o le whiau le tau nei, si o le whiau le tau nei, e whaingo fie o le e taofi. Ua maasani e foi lau Faafofoga ma lau whaitau. Peitai ua toi au mai e le atu e le te hao nei, whai mai le tusa o tani eru, e o mai aso vale e le aiso na tusa. E whai mai foi Yesu le mātai rusu wha, le whai longa le taimi. Whai mai e o mai aso e le aiso na tusa, tanu o na whaavaila o laki. O rono winga, ua tātou iai taimi whai o le pāneta, e le whai ngō fie. E masani na e Faafofoga ei, o le taua. O le taua, ua ita le Taulaga, ua alu atu e tau le taua. Peitai o le mana onga o le whiau le te hao nei le ainga o le atua, ia e malama i le taua. Ia e loa po o ai e tau le taua, a o ai foi e ona le taua. Amen. E tele matene tātou ua lewa na lotu. Ai vai ai whainga li o le poriuni. E vai ngō fi ai whainga satani aisea, se o le taua le mea. O le tai hawa nei ma le whiau o le atua le tau nei, ma le tatalo i le nganga o le atua, ia whaaloto teleina o le whiau. A waa e le malama po ai o ma le taua, e te vai.
e te whaavai ma au soro muri ngō fie I mea pepelo a Satani. Amen. O le maula le mo mua Samuel su fitu fai pe fa Samuel fitu. Pero fai o le tala masani. Ai wa au mai le tau nei e toi fa manatu ya te oe o tatou wa e soi fua mo tatou wola I taimi whaiu taimara taua. Fa mai le mo mua Samuel su fitu. Mai e loa I fo e le nei whaapotupotoa uma. E le whaolaina tangata e Yehova I se pelu ma se tau. Ai ale atua. Whamene leino wangano leino le ore mau. Au wā olo o ia Yehova le taua. Oh, na te tuina mai o tō I ma tō rima. E iaira le vaenga le ufasa masama to le mau lea, o le au tua fo ilo le au le te au nei, ia e sina fia aino a inga, po o ai ona le taua. Wa fai mai le te tusio whaneinga, ua ita sa tani po ua ita tauraku, ua anu atu e tau le taua. Ai te manino le te awa le au le tua, po o ai ona le taua. Si a e malama po ai e ono le taua, ona whai ngō whia rea o rau tāpenanga mo le langi. E te sila whia roma o iloa e tangata e ona le taua, tangata e au winga le taua, e te le toe vai I mea pepero a Satani. Ai po tā pena ai oe maro ainga mo le langi. Ai le malama I le taua, e te vai, ma o solo muli ngō fie, ma o whaaparapara, awa uma le taini. Whamaino le au tū e le au le te au nei. Sister le larolangi a toa, se o Yehova e ona le taua. Sister, the battle is the Lord. Hallelujah. O le lawa manino le te au nei pera tau tino tā vita, e mai o loo ia Yehova le taua. The battle is the Lord. O loro winga, e leo sau taua, e leo sau taua, e leo sa tātou taua, au le taua e pule ai le atua. The battle is the Lord. Whaasolo le au le atua le te au nei, e ile mau te mana ta tanga I fe au. Pero fe a le leila sila ma pu e lau Faafofoga fe au le tau talo le nganga le to ia mau sa ne au ni Sapati. Mele mau te mana ta tala ile ta to fe au mau masani. Roma e valu to sumatasi. E mai o le nei. Se a ta to upu I nei mea. O ha mea. E te mau e numero fa I po ua valu I to sfu. E sau tontas, a whai ua au mai tātou le atua. Ta whiwhi. E a koro, a whai ua au mai tātou le atua. Whasini lo mana, o ai e whasanga tau mai. Amen. We Faafofoga tau tino na apostolu. Fa mai o le anga tātou upu si sterne ai o le atu I mea, a whai ua au Yehova ma oe. Who can against us? No one. Ai sea, o Yehova e ona le taua. E fiu awa le pōni ule whasanga tau ia oe. E le ai sesi e mawhai o le toe whasanga tau. Awa foi o lea o tau tino le atua a whai ua au. God is with us. Who? O ai nasis. Mai sawa mene ni jaya. Pero whara, tano le ngano le atua a le nei lau Faafofoga. E anu watu whi au, ai ngai yoi au o langi mare ang Paia, e whaaofi ma whaamara lamba ya te oe le upo le atua, ina iaua le te parai taua. A whai ua au. O le upura te viva ma whaina. Au. A whai ua au ke riso ma oe. O haira se se whasanga tau ia te oe.
Pea fai ua au ma oe ke riso, e te no sa vali ma ke riso i aso umaro so i fua, o ai la la kwasa na tau iawe. Mai ora fisiri te muna jana i fiau. E fa pe fea la, le atua o na au, oe mau. Pe fa pe fea o na au Yehova ma oe, hao, fa pe fea. E tele ma tele ia mau le tuspa ia ta o ile au. Ai rua nei me ua mai ni tai au. Mua o le mau masani. Fa ia Yesu. Am ia e loto mama. O iso. E a Yesu. Am ia e loto mama. Ea. Awala tau te ilo atu le atua. Amen. Si e wha amu ia Yesu i tangata e mamai o le loto. E le aise mea e te hita i fua i lesi o uso. E le aise mea e te parapala i fua lo loto i lesi o uso. E le aise mea e te tingā i fua i lesi o uso. Fa fe o nita hao sa pato le tu. Fa mato e alala ma nita hao ai sila le langi lo loto. Amu ia i loto mama. Ai se a Yesu e fa amu ia. Pau i o tangata la to te sila atu e tau la to wa ai a Yesu. E te sau do tono le upumoni ma le loto ma le Ekalesia. E te wa ai atu mea le leila wa ai le sao. E te le Taitai ona e popole ai. Ai sea, a wafoi o lo ma fau na o Yesua. A wafoi na o lau sila na o Yesua. Fa amu ia roba Yesu, o mai amu ia le tangata. Blessed are those of pure in heart. Fa fia mai lo loto ni jaya. Fa mato sila mai langi. Wa alu wa yaso e Fealua'i ma lo lote mama. Wa o ana e ufale sunako yaso Sapati. Wa tini ai ona mamalo loto. Mai lo mai Yesu o amuia. Amuia e loto mama. E te tapua Yesu la neta yao. Ai fa amuia mai Yesu yao. Ai to fe pe a faina alu le vai yaso o ele lea lo loto. Ma pala lo loto i lesi o uso, ma e faia le tala o lesi o uso. Ele ia te ta ua la fa amuia. Ai te sila i fua le ta au, e ma fua ona au Yehova ma oe, ma malo loto. Praise the Lord. Lua, mau masa. I se lima sumar fitu, rebe sumar lima. Wala Faapitoa fetala mai ole o maulunga ma sili. O le fio e Faafeiloaiga. E Paia lona suafa. O te nofo ele mea maulunga mar Paia. Ua whaamatala i ele atua lona nofo arisi ese. Fa mai e maulunga ma sili e fio e Faafeiloaiga. E Paia lona suafa. O te nofo ele mea maulunga. Ai ale atua. Ai whamai pole ale mawalunga, o le ale sili. Ai a fio mai a, mau mane momo ma ua mawalalo lona roto. Mai mate no nofo foi mane ua momo, ma ua mawalalo lona roto. O i ta fio lai. Whamata e alala mai le tai au ma e sa ili le atua ma e ta wai le atua ai sila mai le atua e mawa lalo loto. Ta me statu amini. Ia whaafonga na tatu. A whaiwhi o le te mai moa mai mai e whaafonga le awa le atua ne i le tai au ne. Ai wha mawa lunga lau loto. Sorry e umar whi au e te le tau fia se vaenga le upo le atua. Awa foi le fa mau lungo tatou loto. Ba wa ta o tino le tuso ya kopo e te tele tua i le fa mau lunga. A e sila mai le tai ne, mai fa fonga le upo le tua, ai mau lunga loto. Sorry man fe au te le tau fia se va e no da fionga le.
Au iwa ta tino ai le tua. Ve mai o au te Malumalu, o te silisili, o te afio e Faafeiloaiga, e Paia le suapa, o te nafa me Malumalu. Po le ale silisili o le ale Malumalu, e fe mai e afio mai lava, afio mai a mau male ua loto maualalo. Ta fefe. Sila mai le langi le nei tai au i lau tapoinga. Mai lona fasi. Faapefea ona au Yehova ma oe. Faapefea. E mau ai Yehova ma oe. So sau mea e fai e iai Yehova ma oe au ai au Yehova ma oe. Faapefea. Lua mea. Faamamalo loto. Faamawalalo loto. O le maualalo foi leo loto e te tania ai le upua le atua i neitaia. Si lea ko tali msi lea. Au te manao le aiga o le atua i neitaia au. I le nei foi mai aso pea e Savelio e au mga luenga po au po fuanga. Alu ma apalai le mele lo soifua. E te soifua mai aso ma o wala ai pe mo i upo Yesu. A e mana oe au Yesu ma oe loto mama faamawalalo lo loto e masani ana na o faalogo e faamarosi o tatou taitai au ua uma le taimi ua tapena i tatou mo le lagi ae lē mafai ona alu le lagi i le failauma pe ai ai se me palapala i lono loto i se tasi. Awafu eleo le langin tangata loto elea. Eleo le langin tangata loto parpala tangata loto leana. Eleo le langin. Eleo foi le langin tangata loto fa maulunga. Eleo le langin. Au lewa au mai Yesu mea ye lua. Ai mana oe au Yehova ma oe. Loto mama, loto mawalalo. Praise the Lord. Wairo nga mo au tauli to find way now le positive attitude. Pero fai por tala le tama ele au ona le toya tavita. Mo tanga te e sharu mafofau. O te fatu saina e mafau i mea uma o le tua e mafau i mea le lani e ngangana i mea le lani. Amen. Pero fai tosi la fira tala. Ina wa yele tawa Israel Filistia pe fai tawa le taukula. Fa mai fa se fuluaso o alanga le toa le Filistia o Koriata. Fa se fuluaso alama e yaite Israel e samba te tau i le so. E yaite Israel e samba te tau i le so. Fa se fuluaso o sila mai le tua i le ola para ai o lu. Fa se fuluaso o sila mai le tua. Le ai ma se toa to tonu Israel. E o ia saulo fa mai e vala au lope a lama toa le o Koriata. Sulu solo le fa na wole. Fa se fuluaso o sila mai le tua i le ola to i lalo lu. Muso lo le tua ia Yesu. Tuli lo watali ia le os e asi le taua le uso. Famai la tuta ngate tamai titi le sfufiti sfuvalu tau sanga o tapita. E la tu asi le taua le uso. Ai te fa lo ko to sa fu ala male. E ia se Israel he tau ba te tau i le so. Famai la tala tu spo ia fa impule lu honua. Ele sulu la tapita ai o sini. Oai la Filistia le pericomenga e fai au taua le tua soifua. Le aiga le tua le taeao o taimi faiu o no sa ilima le tua ni tavita e te telerato. E le sulu e le paraia e kumo le tua malana ukumoni. Fesili tavita.
Fai pule lo su ko Pese dia tu tabita tangata na tu fa tasmaia. Wa fa pea. Se ase mea watu ma tangata na te fasia na Filistia. E nalo i fuaile fai a Israelu. Au wapo aile ne Filistia ne peri tomeina. Na te fai au taupo aua le atua soifua. Amen. Whamata to fieri tā vita o mai mua mai ni taia. Whamata e sila mai le atua e mai mua mai le au e sila le atua i lo roto pei lo roto le roto tā vita e le fefe le para aia le solomuni a e puma le aua le atua soifua. Mata to fieri tā vita o sila mai le aua le atua le taia. Ele fefe ai o fasili o ai le na Filistia le perikomenga. Positive attitude, positive faith. Ele iloa ta vita se me tau se para ai, ele iloa ta vita se me tau se Faafeiloaiga, ele iloa ta vita se me tau se Solomoni. Ai sea, ile mafau ta vita na ole atua la. E tani tonu i le atua, e la fuai le ola i le atua, e pule ai i le atua, e whaitau nu ai, e whiwhilia i le atua. Tō whintā vita o mai moa mai nei tae. Te whapeifu e nei tae au, tele taimi wa umare taimi au o whaitamara lama i o warauina. E whaftai le atua wa ia mai alwhi au ia peila u roto le loto tā vita e le para ai e le Solomoni e le Faapitoa. E whatau nuu le mea na wara au wina i le. E whatau nuu lona whiriwhiria. E whapena fui le aingo le atua SISDAC. Mai tātou uma o mai moa mai le au le atua le Sabbath. O uma le te. Te wa airo a inga rau tō lua marau whanau, tō te tutu mai o pongi rau kumoni ane atua marau winda o tātou, o umar taimi. Aara whasiri. Whamata o tātou whaonga inga le manu wa orla ane atua. Whamata o tātou whaonga inga le ea ane atua, o tātou manu wa inga, maua le orla marau maros. E te wa aifo le hase me o iemana o mi o manu wenga ane atua. Fai e poi tōru sumar fitu. Ua fai atu fai tā vita o Yehova na ia lapea i a tau, na i le limbo le leona, ma le limbo le rosa. Ina u fai atu saulo tā vita e lema fai ana e tau ma le lata ngata, o le tangata le la, ngā koa ma iao le kiki, e lema fai ana e tau ma le lata ngata. Tamatala i tā vita, na leo leo ma mo le tama, ai o mai le leona ma le rosa, o sengi le manu. Pamana tonu fitu lea. O Yehova lava na te lavehai a te au. Ai le lima o le nā Filistia. O le whai mea ene o saulo i a tāwita. Anu ia oe. Ia te oe fui au. Ewe le tane te wata. Positive faith. O Yehova na lavehai a te au le lima o le nā Filistia. O Yehova na lavehai a te au le lima o le leona ma le lima le rosa. Tana tangata positive faith. O ia lava, o Yehova lava na. Na te lavea ia te au ai le lima o le nā Filistia. E a ingo le tua le nei tae. Whamata le peilo le loto tā vita. Positive faith. Ea, e tani tonu le au le atua. Arwhi au fo ina le mai mo e maa le nei tae au. Tani tonu le au le atu. Tani atu leo tā vita le Filistia. Wea sau ia te au ma le pelu, ma le tau leo. Si te wai fwere tani tangata. A o au o te alu atu ia te oe. I le suafa o Yehova o au. O le atua o le tutau a Israel. Ua e fai ia. Pure upa tau tala i tā vita. Tangata le langi, inga ngana le langi.
e ngana na o le atua lava fape I o le taya ai mai solo se fua o le ale tu ai ngana o e ngana o fa marosi ngana o le no tele ai le o le ngana o le para ile mafau David ua na o Yehova la fuai no soifu positive faith tani ton vaga no lua o le positive ending o le ungo le taua pe ya fa melfa o lo ya Yehova le taua Faafeiloaiga e lo foi nei fa pa to uma e le Faafeiloaiga tangata Yehova se pelu ma se tau au wā o loo ia Yehova le taua. Whamera langu mure le mau e se tau, nā tatou ina mai o tau ioma tau lima. Le tau tala te ngata le mawhauwhau na o Yehova lava na o le atua, e ngā ngana i le toa, e ngā ngana whamaros, e le tau tala i se paai. Ai ua tali tonu a mauti noa e tāwita, e fo ina mai Yehova Filistia. Awa o loo ia Yehova le tau. Whawaru, wa tūrai Filistia wa ruane whalatarata. E saukori ate whakata ia ia tāwita. A whametua ina mure mau, ona whatalise leo tāwita. Ua mamoe atu. O le ngata e whatalise, ai koe mamoe. E mamoe whaasanga tau le fini. Amen. Le tangata e tani. Tonu e au Yehova Paia. E whape nā foi oe le taya. Whamere upo le atua. O le ngata e whatalisa e tāwita. Ai koe angi la koe. O moe. E le mo moe sola o para ai. Ai mo moe whaasanga tau le fini. Ai sea e loa tāwita o Yehova e ona le taua. Amen. Whamai ua momoe atu e Faafeiloaiga le Filistia. Si e sau le Faafeiloaiga, ai momoe e tāwita e feis le Faafeiloaiga. Faafeo e nei taia. Si o le ata o koliata, o le ata o Faafeiloaiga, o le ata o whaingatā, o le ata o puapuanga, ai momoe ai e Faafeiloaiga. Ai sea, awa foi o Yehova e ona le tau. Amen. E leo le malosi e leo le fita ao Yehova o mata le whātua e te savali ai le tino mai o mea. Na mo moe e tāwita e Faafeiloaiga le Faafeiloaiga. Tō fia niso I tātou. Umatua e vai i au koriata. E vai to koriata o le ata o Faafeiloaiga. Koriata o le ata o maunga. O vanu o whawhatiata mai o soifua o lo e vai ai. Au le te hane se whatalise ai, mo moe ai e feis. O loo ia Yehova le taua. E tani tonu lo mawhauwhau ua whiwhiria Faapitoa e le atua e tauna taua muli. E te le vai e te le sulamuli. Ai te momoe ai e te whaatalise ai e feis e Faapitoa. Amen. Me tuso pe te o le au ngā Faafeiloaiga e testai lo soifua te tonu. Amen. Ia vai le ungo tauga. Ua ma lo tāwita I le Filistia. I le mātama le maa. O le are ungo tauga. Ua ma lo tāwita. Le tangata e la fuai le soifua e ona tani tonu e whaalango le ao le atua e le fefe e solemuli a e feisi Faapitoa. Ai whaalango le soifua ma le online le atua. A whea e SISDAC ni tai au. Tō whiri tai tātou alo whape le pele le ona au a umara taimi e feisi mea sili mo le aua le atua a e maua mana maola.
matele ni tio tātou e Malumalu le ola. Aua umare tai. Ua mahlo ta vita e Filistia. Wana fasi le Filistia, ua oti ai, ai se pelu le lima o ta vita, ua i ta Fiolai. Ai se aua le ai se pelu. Au whangana whamere au tua le whiau o le taua o loo ia Iova le taua. The battle is the Lord. Ua mahlo ta vita. Nere te whatu. La ingo le tua SISDAC. Ai me se wo mai masani ta to umo maua le aua le tua le tai. To fie ni so ta to le wa uma le taini. E le o to e mamao fa marosia la sama sausa wama fio mai e supe mo e mariwa woti wa uma le taini. Ale asa me o fai mo le kumoni ale tua. E iai mana o pia na ruenga le tua ai o te no fo amo wa vai ia. Fa nga ta tau le avaloa. Tu fa pei fo le kai ao le tua te sira fia so to toiro wona a te miunga ma marosi ma e ia ko isu ia fa nga mo na au ma ruenga. Ia o mai na wati a tu sia ia perani ta o vai a simi mo ma au. Kalau fi au fo na ta tau le tai au. Puani ta mai koria tau e tau solo mulia. O te sango wa ai tonu la ai mo le tua e le tau me mana wa ai le se le sao o fa vai vai ai au ma tai. Mana o ngor fi au le tai au. E lora fita e lora mahalosi a te fa la mo le au le tua. No no pias no sina o le tua pe ai no tonu ya teia e fa nga le tua o lami fa ai o mata que le mo beti ai ua malo David ai sia e fa ai le David ya koriata ai ka tonu David in lona tua ma fa le David ya Saulo o Yehova na la vai mai au le limo le onda ma le rosa o Yehova la na tasi na te la vai au le limo la Filistia. Positive thinking, positive talk. Ele no tau tala se meu separar. Sta to amene ele tu. Ona mo e tu ai leo ta vita o tu no Filistia. Ua tango ia na pelu, ua toa e lero whamuenga, ua na whaahoti ai a te ia, ma vai ai luna hulu, ta whewhe. Ma whangane whamere au te auni, o au whaafeitauni, o whaafeitauni pe o le ato koriata, ua e le mawhaia se mea, ua e whawai ai, ua e solomuni ai, tele matele tanga tātou lewa na rotu, tu Lauga. Ai vai ai mene o upu matala. Au te whatasaina me o upu matala ua na ore ea. It's nothing, na ore ea sau whafo. Ai vai ares. Au mai le au le tua le te ane, o ani ka mai koriata, e leo ni koriata te tere. Awani to mai mapu e pue wa umai fare taimi au lete vai ia. O leta to te yei fa masundonga o eola ai to te ma te tatou e feita roa o tua marerotu. E fa Alii roa anu tua marerotu nofo ai. Au le anu fa masundonga o tatou le feola. O le fe awa le atua le taeale o ani koriata o e vai. Ani o mai e ta vita le au le tauni. Koriata mawalunga, tino ese, e wha mai na whaoti to e vai ma le hulu. O le mawha ma vai ma le hulu. E mawhai ana e tipia mea e vai ai. E mawhai ana e mo matu a seina au al pōri uni. Ma mea o lo tātou vai ai.
Mai no le mau fai ko le au ni tai au. Mau masani. Ai te fa pei for le tai au. Se ola unga la mo le mo to fa longo ai. Au le nei au te vai ya. O te le mafaya. O ta fiu ko e ta mo fai. E la fai mai le mau fai. Tau tino lo apostolo. O te mawhaia mea o mana. O te mawhaia, I can. See, and what about just a thought, but it's a positive thought. O te mawhaia, I can. Yes, I can. Te whapea mai ni tau, o te mawhaia mai apostolo, yes, I can. How much you can? All things, everything, I can. Jadi tau tino fatasi mula apostolo le nita. Ele ono la apostolo, me va no mau. Ono o ke riso o fa ma losi mai iatia. O te mawhaia, positive thinking. Ke riso fa ma losi, positive source. A eva i vai, se para au ia Yesu, Yesu le ve marosi a Paulo, Yesu le vale tasi, e va tu marosi a oi, pe ai para au ia Yesu. Positive source. Mai non fa una tua le tai. SISDAC, ma le aingo le tua. So se coriata, so se Faafeiloaiga. Yes, you can overcome everything. Onore Whamarosi mai. O ke miso iata. Mai no lau tuar au ni retire. Sister, the battle is the Lord. Amen. Lo matou to mai o ni lani, whaftai tere le avanoa sa matou maua. Matou whalongo i lau au ni retire au, matou iei te mi whai, matou te tauma au o uli uli. Ai whaftai wa e toi whamanatu mai nei Sabbath. O li taua lau fia. Talo ta maa whamanuia i lau no. Ai maise o mātou Taitai. Ai o mātou a inga uoma e maasai o maua nei au nei taia. E iai lau whamuniana. Whaatasi mai lau fia o whamangalo mātou le. Whaftai tere Yesu i lo mafuta mai. Amen.